Manera ta kustumber di tur aña, dia 27 ta kuminsá hasi e preparashonnan pa saka e klapchinan for di wela i asina hiba nan na e puntonan di benta i pa kuminsá hasi preparashonnan pa bende na públiko dia 27 mes si ta posibel, si nan keda kla, òf dia 28. Pero e biaha aki mirando ku e klapchinan bin hopi ménos, nos a kuminsá 4 or di mainta. Tuma un par di ora trempan pa evitá e tráfiko i pa 7 or i mainta nos a saka e último container kaba for di wela pa hiba na nan punto di benta. Ora nos papia di container nos ta midi ku un container eigenlijk i hopi bia nos ta papia di containernan di 40 pia i si nos wak e kantidat di container ku a sali di 40 pia for di wela, mi ta kere nos por yega un kantidat di kisas 4 pa 5 container. Si nos bai kompará di lokual ku a wòrdu pidí, tabata 22 container a wòrdu pidí pa importá e aña aki i loke nos a saka for di wela ta apenas 4 pa 5. No, e klapchinan ta wòrdu nan ta hasi ordernan ya for di trempan den aña, for di aprel kaba, i esei a sosodé e aña aki tambe. Na último ora sosodé e problema ku transporte. Esei a hasi ku ni Boneiru, ni Kòrsou, ni Surinam niun no por a logra haña nan klapchi, i meskos ku Aruba tampoko. Pero sí mi a komprondé ku e klapchinan aki ta bai nan ta bai pone nan riba barko pa den transkurso di kuminsamentu di aña nan lo kuminsá yega Aruba kaba. Mi a komprondé di algun di nan ku si ta posibel nan no yega kuminsamentu di aña, nan lo yega manera mei aña asina, pero nan lo bai yega hopi mas trempan e biaha aki, nan no ta bai tuma e risiko mas pa trese nèt nèt na ora, kore un risiko ku algu por pasa i ku nan no ta wòrdu transportá. E klapchinan en todo kaso ta traha, nan nan a order esaki nan kaba, tur ta poni nan kla pa deliver, ta úniko kos ku no a pasa ta ku e no por a wòrdu transportá. Den kaso aki, dus ta signifiká ku 2025, mas o ménos kuantu container lo yega Aruba, señor Rubin? Si ta bon, lokual ku nan a pidi aña aki ku ta e 22 container. Nos tin ku bai wak ori si esei ta keda kantidat ainda ku nan lo mayoria di nan ta klapchinan ku ya wòrdu pagá kaba tur esei, dus mi ta suponé ku mayoria di nan lo wòrdu tresí Aruba pa 2025. Si, mi ta kere ku si. Mi ta spera tambe pasobra no tin hopi i mi sa si ku tin algun di e punto di bentanan lo no habri trempan, nan lo bai habri kisas e último 2 dianan ku ta keda falta pa aña terminá, nan lo bai habri segun mi a komprondé di nan mes tambe. I esei ke men ku 2025 si lo tin pagara? Si, korekto. Tanten ku e klapchi ta bin for di China, tin nos akostumbrado pagara ku nos ta akostumbrá kuné di 300.000, mei miyon, miyon, asina.